Kolo, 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 kolo. Sophie, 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 Sophie. Sophie. Sekam lo na panda. Bangri, Bangri Vlog. Sonang channel amen ke Bangri Vlog. खेलेगा free fire. उसको आवाज दो तुम। नमस्ते दोस्तों, आप सभी के लिए फिर से स्वागत करता हूँ एक नई वीडियो के साथ नए लिजंग चैनल पर। और कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग भी ठीक ठाक बढ़िया होगी। मारेगा अभी। और मारेगा, और बम है, पटाखा है। और सभी के लिए happy new year 2025। और अभी हम लोग पिकनिक खाने के लिए जा रहा है दोस्तों। गांव से हम लोग कलेक्ट करके पिकनिक खाने जा रहा है 31st। और दोस्त लोग, अभी आप लोग देख सकता है यहाँ गेट बना रहा है रोंगकेर के लिए, करबी न्यू ईयर के लिए। आप लोग देख सकता है तैयारी हो रहा है और करना पड़ेगा काम। गांव में हर साल पिकनिक होता है लास्ट दिसंबर में, अंतिम महीने। चलिए दोस्त लोग, मैं दिखाता हूँ आप लोगों को और आप लोग वीडियो अंत तक बने रहिए। और आप लोग का प्यार, आप लोग का सपोर्ट से मेरा सब्सक्राइबर और व्यू थोड़ा थोड़ा बढ़ रहा है दोस्त लोग, इसलिए आप लोग प्यार करते रहना दोस्त लोग। तो चलिए खेत में, तो आप लोग भी देख सकते हैं मैं जा रहा है। तो फाइनली अभी मैं पहुंच चुका हूँ, देख सकता है मेरे पीछे ये सब अभी सब्जी बना रहा है और इस तरफ लड़की लोग हैं और इस तरफ हम लोग लड़का लोग काम करना पड़ेगा यहाँ। और दोस्तों, अभी देख सकते हैं पोर्क इंटेस्टाइन बहुत टेस्टी होगा। इस तरफ है लोकल चिकन, अभी देख सकते हैं ये है लोकल चिकन और है, और यहाँ भी है पोर्क, बढ़िया सा बना रहा है। दोस्तों, ये देख सकता है मीट बना रहा है। Oi bong, kosonlo, birta ke pini last December. Nang kaita nangchetongdun apor baby mati pini. Wah, bhai, nangchetongdun kosonlo. Ning arong lo. Kelang ma? Di, kadokave ta chetonglo. Ning chingsampiklo. Lapen netum aphan, kadokave aphan pilo na. Lalo, mane ning chingsampiklo. Pini ni ason arni ke hedi. Isi arni kimi pusi ne mathapo. Kalang. Neli ahin pen bang. Mesenlo. Pini ason lason kachetong, kadokave ning arong pen itum rong aje pen laso pini arni bang. Itum bang ke ekdom promote pamelo pini ason bang ke. Ante lapu ni ke pilo pu janji ke pini ke. Last December. Last December ka-enjoy bang ke lagi bong. Ne korte atum aphan ta ekdom enjoy ma hedi, neli ta enjoy pilo. Kalang. Aso se enjoy thu nang. Mone aningkan kevang ta enjoy pik nang. Alo. De. Pu ni ta lo. Pilo ni pu pini last December. Bani. Kosonlo pini last December enjoy ma, ning arong ma, ning arong ma. Piklo pini ke. Enjoy piklo di. Pini ke, mane lapen dolang. Pu puno. Actually kosonlo pini last December ke. Last December ke arnivang risomar korjang chetong verve. Chetong verve. Amat pini si kabidai lo ako last December lo. Oh, amat si netum enjoy lo lapen rong isi pu churung chorek pen tangka ave pen pu cherek si amat si chebar si pu arnisi bang ke pu chorap phro nang pu aphan si netum bang ke. Jirpo than nang chehang he ma. Chehang la, do ke. Kolo, kolo. Jirpo. Kado, kado. Kosonlo nangli pini ladak nelitum arong lo. Nanglitum arong nangchetongdun alam ke mane isi ning arong lo. Akai kevang mane neli ta rong ta enjoy lo same mane pini lapu nanglitum arong nangchetongdun bang isi excited pen. Alam ke. Mane fully. Mane isi excited alam ke mane rong rup mane kachingri isi. Di, amat isi ningkan keban ke kethondun pu system bang ning mane angri isi pen pu bang ke ning arong piklo lapen neli laso arong aphan mane hirjume kehang pidun pu alam the bang lapulo isi bang ke mane kevang non kevangji lang ephrang pu same mane anso se mane mesen pen pachun ponji pusi mane hirjume arnam hirjume hang pidun. Oh, choro lo. Choro lo nangliphan an ahirjume nanghang pidun lo. Thangthe ke di ning oi ke. Oh. गाइस, अभी हम लोग खाना, सब्जी, सब कुछ पका लिया और अभी हम लोग खाने वाला है। और अभी यहाँ सब कुछ हम लोग बैठ लिया, गोल देख सकते हैं दोस्त लोग। Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy. English pen de lake. Ningkan kimi kardom. Ningkan kimi kardom. Ne he. Ningkan kimi kardom. Ningkan kimi kadokave anta pune he ba. Ang man na. Degree tang det talang. Ningkan kimi kardom pune. Puelo, lin ke puelo. Happy New Year puelo. Happy New Year to everyone. Pune ta. Oh, ketoi nang selang. No, Happy New Year puno. Happy New Year. Ta puno. Kadokave ta ningkan kimi kardom kadokave anta puno ta. Puno ta. Puelo ma. Puelo. Ningkan kimi kardom. Ningkan kimi kardom. Kardom. Ningkan kimi kardom. Ningkan kimi kardom. Kardom ba. Ningkan kimi kardom. Ningkan kimi kardom. Ningkan kimi kardom. Ningkan kimi kardom. Best. Ningkan kimi kardom. Kardom. Ningkan kimi kardom. Ningkan kimi kardom. Kardom. Ningkan kimi kardom. Kimi kardom. Lapu ta lo, ningkan kimi kardom. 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 Kardom lo. Ningkan kimi kardom. Ningkan kimi kardom lo. Ma, ningkan kimi kardom. Lapu ta lo, ningkan kimi kardom. Ningkan kimi kardom. Ne riso ejang atum along nangchetongdun koson nangpiloi puji pini last December lapen pini tipo si nangchetongdun. Oh. Pini riso ejang atum along nangchetongdun ning arong kan lo. Ade pini ke aro 31st December. Bidai pupu, ningkan kimi bidai ateng lo. Bidai la? Farewell la. Farewell lo. Ning arong kan lo. Sob ta chingri-et, chetong-et pensi. Ning oi-e pin lo ke di? Ning oi-e, tam ta ning oi-e pin lo. Mes pen la. Lapen pini chetongdun-et abang lalo. Lamban duty lo ko. Duty di. Strict hoi bon. Duty ta strict ko ma nangchetongdun lo. Setame ne bang chetongdun vek ni. Mes pen lo. Inut nangchetongdun. Bokajan pen ta dakam lo. Bokajan pen la di. To choro lo punu de. Ningkan kimi kardom. Ningkan kimi kardom. Pi rong soran pini ke puji do ma pini. Aha, nangklang lo ha. Klangrap lo bos. Klangrap pen na. Like ke kenangsot lo. Subscriber, subscribe ke kenangsot lo. To Ingti Rong aphan pini puji ma pini last December. Ingti Rong. Ansose non ephan ke vangji kachingri ning isi pen keklem dam ning han. Sini pun. Kek pen. Lapulo non, la Ingti Rong riso ejang atum aphan. Non ningkan New Year. Non kevangji New Year kevangji aphan. Ansose keklem me chodam me lapen chingri pet. Keklem kedam along pusitame ardi chipi nangpo. Nare kenangsot, ne kenangsot lo. Kenangsot lo. Lam charju charju nangpo. Rup pen jongsi kam klemlo pulote kitun ta char. Di. La-ansi, la-ansi nanglamsi. Happy New Year, Happy New Year. Kardom. Nabang pulote lapu Klengsarpo pensi chothai rap pen do lapen karjuji the thini do he. Pini last December ningkan kimi kevangpo. Ningkan kejutlo pini abang 2024 lasi. Ingti Rong riso ejang aphan ethe thini than than mane kachingri pet kita chetong pet ni ane. Namun tha. Lalo, nangli nangkarju alam seta lalo. Lasi ilitum ladak kadokave riso ejang lapen atum phar do-an sitame ilitum pini last December mate ningkan sek pen pini kejutsi arni lo. 2024 abang ke kejutsi arni lo pini abang ke lasi ilitum rong isi mane lapu riso ejang atum chingvai si itum ningkan sek pen itum ning arong si dun tenang ma sose un-e rong niphun pen chundunlo. Ekdom lapu mane rong isi pen kecho kecho nangkok the to pulo aningkan abang itum non son pini arni abang ke choponver. Mane ning arong chipiponver. Si pini arni ta nangle rong si itum abang ke party abang ke mane pipon kau lo si itum kecho jun abang ke chengponbom lo ajak ta abang ke neli ta cho kecho ponbom lo sitame isi alam ladak itum rong sor aphan kepachinipon alamthe mate non abang ke neli ekta media hoi mate lason isi YouTuber alongsi vangroklo apot Karbi Anglong aphansi kepachini asonsi mandetlo apot neli alamthe ke lapulo je kechengji abang ke itum aphrangsi abang ne rong isi alamsi thanpo. Itum pini kecho kejun ke lake ningkan sek pen isi kejutsi arni lasi itum choponlo junponlo ning arongponlo lasi. Itum kadokave dak riso ejang atum Koryang riso-mar atum do-an sitame ilitum rong akam chojun punon, biya punon, hem serti punon, methang hem dokok, methang hem kam dokok pusitame laso kam si irbu pen amuka hem serti pu pen haladak kam kepachundunji aphansi apor chipidun nangpo. Hadak kecho kejun aprogram alongsi ilitum apor klem abang ke klemdun nangpo. Ketun kedang, arloso tame ketun kedang klemdun nangpo. Jinso atum tame lapu kerang kebak abang klem nangpo. Ketun kedang lapusonsi mane amuka hem kam do pusitame cherap nangpo. Si ason asaksi Karbi Anglong arat lapu methang ajutang mate nonson party pu along emethang rong akam pu do-an tame riso ejang atum ke rong akam pu along ke apor kachepidun ke kenangsot. Amuka hem mane ke chojun ta do tahai hadak abang, mane kam kachap nang ke kenangsot. Athe dak kam pi pina kam thedung. Lapen ason thakthak si ilitum Karbi Anglong ke adhorom puta kapai efek do. Hala Christian pu atum pusitame hatum ta rong akam do tame hadak ta pine Christian atum ta pine program so do, hatum tame hadak kam chelap ding aphan si kenangsot, lapen Karbi Anglong arat atum aphan ke rong akam lote keklemdun nangji ke kenangsot, lasi apor bulu ta chepi rap noi pusi neli ahin pen ta choningri dinglo. Lapen apor chepipo pusi neli ahin pen ta ning thelo. Kardom Karbi Anglong lapen kardom Ingti Arong. Klengsarpo barim kardom, ningkan kimi kardom. Pini ithe thini thihek pen nangthan monthap pini Ingti Arong. Pini itum arong la ningkan ban beda. Ningkan mi nanglelo. Move 12 baji pen ningkan mi nanglelo. Lati yo. Rong isi kodang rong sumar. Klem ampar itum ta pan si klem mi kami. Itum ta lo ningkan isi kecholong aphan. Hidi do, sok sang tame keklem ta me-elo. Chirim-e jat-elo lati pining ma ke ningkan ban beda. La sok sang klem-e pen chirim-e jat-e pen lati ningkan si klem apot lati picnic kecho. Ne kodang rong sumar atum. Non aro keklem nangji non ningkan mi nanglelo, ningkan 5 tarik Rongker do. Kodang rong sumar pan si keklem mi kedam mini. Pan klem nangpo, bang Klengsarpo bang. Pilo mane thana ling nelitum ta kroidun nangkokpo. Lati ne la pan ni lo kardom. Choro lo. Thihek pen nangpachinidun apot, Ingti Arong asor aphan. Non abang ke hadi an kecho abang si request arelo ne ha. Mane amo pen ta an chechedet amat, nanglitum pen ne nangkajinso lo. Nangkajinso lo amatsi non an chopo neli tame. Itum abang chobom lo ya. Lalo. Itum abang ke kecho ta tang chopo. Neli pen. Ne ke an chepelang. Chopo, ne ta chopo de ente ta. A few moments later. Welcome to new vlog. Welcome to new vlog. Welcome to Honda. Bangri Bangri Vlog. Son ang channel men ke Bangri Vlog. Oh bhai sahab, koson nangmen ke? Khelan, akur ke? Rongpi, Khelan Rongpi. Yo, Khelan dang lo di. Koson lo pini, mane itum arong abidai la ningkan ban kabidai abang, koson lo pilo pu nang di. Kan sek. Keklem chodam pen, tarik kiju. So ni, niphun me pen dolong apotsi ni arong. Happy New Year for all. Arleng lam na. Kan kimi akadom. Pini ningkan ban bidai lo penap ke Happy New Year lo, 2025. Happy New Year. Happy New Year, all Karbi Anglong. All Karbi Anglong. Jirpo jirpi angbong. Jon panthelo non anke, sangki mili ajo, thui jero. Thetano. Karbi Hangne bo. Hanri bongseng la. Bhai sahab, Happy New Year! Asking for blessing 2025 के लिए। Sophie, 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 Sophie. Oh my God. Kolong, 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 kolong. Oh my God. Yummy, tasty. Tasty, tasty, tasty. Wow, ekdom jhakas. Jhakas. Woo. ये है new year cake, खा लिया अभी। Oh. Cake, ningkan kimi a-cake. Ready? One. Ready? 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 कितना शॉट हुआ है यहाँ में? कितना शॉट हुआ है? दोनों को मिलाकर 210। और 210 शॉट मारा है ना ऊपर। Oh, yes, yes. और मारेगा, और बम है, पटाखा है। बम है, और बम भी पूरा रेडीमेड पूरा रखा है। रेडीमेड रखा है। और रेडीमेड रखा है पूरा अभी। तो चलिए, फटेगा। का ऊपर। या।